Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi washabbihi wa man tabi'ahum lillah wala hawla wala quwwata illa billah ma ba'd. Qala al-musannif rahimahullah nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Soal yang ke-14, ma hiya taubatu, apa itu taubat? Wa ma hiya syurutuha, dan apa gerangan syarat-syarat taubat? Indal Imamil Ghazali, menurut pendapat Imam Al-Ghazali. Jawab dari soal yang ke-14 itu, jawabnya at-taubatu, bermula taubat, hiya adalah tanzihul qalbi, membersihkan hati, anidz dzambi, daripada dosa. Wa syurutuha, bermula syarat-syaratnya taubat, arba'atun, yaitu 4. Bermula syarat-syarat taubat yaitu 4. Yang pertama, ayyatuba, bahwa taubat seseorang, min dzambin, dari dosa, sabaka, yang telah terdahulu, anhu, daripada dia itu orang, mithluhu, oleh seumpama dosa itu. Artinya, aku tobat daripada zina, berarti terdahulu aku pernah berzina. Aku tobat daripada berpacaran, berarti bahari pernah berpacaran. Aku tobat daripada manguya orang, berarti bahari pernah manguya orang. Aku tobat daripada berdusta, berarti bahari pernah mendustai orang. Jadi nangaran tobat itu dari dosa nang pernah dahulunya tagawi. Aku tobat daripada korupsi, sementara aku aja kada pernah korupsi, misalnya jadi pejabat aja kada kok. Nah, misalnya toh. Aku tobat daripada membunuh orang, bahari aja aku ada pernah membunuh orang. Maulah tobat daripada membunuh, maulah. Dadahlah. Jadi nangaran tobat itu pertama dari dosa nang telah terdahulu. Artinya nang bahari-bahari pernah tagawi. Nah, itu maksudnya. Yang kedua, tobat itu syaratnya tarkuh tiyari dzambi, meninggalkan mahandaki dosa itu. Ikhtiar itu artinya mahandaki, memilih mahandaki maksud. Itu ngaran tobat. Di hatinya tuh kada ada lagi maka hendak menggawi dosa itu. Di saat inya tobat lah, di saatnya tobat tuh, di hati tuh kada ada tupang lagi hendak mengulangi. Nah, kamu dibuat mah penjelasannya. Tarkuh tiyari dzambi, meninggalkan mahandaki dosa itu pulang. Bahasanya apa? Meninggalkan mahandaki dosa itu maksudnya apa? Di hati itu
kadada lagi hendak maulangi menggawi dosa itu. Di waktu inya tobat. Nah, perkara kaina-kainanya Allahu alam kita ada tahu. Misalnya nanti aku rancak di majelis nih, kita tobat, jako kita tobat, baca istighfar, kita tobat. Misalnya banyak dosa kena tuh. Jadi waktu sampai di majelis ingat akan dosa-dosa bahari nang pernah tegawi, mancangi bebinian, menjapai bebinian, maragap bebinian misalnya, nang bukan mahram, dosa mendustai orang, dosa menyembeti orang, macam-macam. Nah, ingat akan samuan dosa-dosa itu. Lalu di situ astagfirullahaladzim dimuntong di hati, aku ada hendak lagi tuh pamanggawi. Di saat nengitunya, di saat kita tobat tuh aku udah hendak lagi tuh bang berpacaran. Aku ada hendak lagi menjapai binian. Aku ada hendak lagi. Pokoknya di hati bujur-bujur nih tuh. Nah itu maksudnya tarku ikhtiyari zambi. Nah perkara isok tegawi pulang. Nah itu lain kisah nih tuh. Tuh dosa bahasa neng itu kayaknya tobat pulang. Pokoknya waktu kita tobat nih tuh nah bujur-bujur di hati kada hendak lagi lawan dosa neng itu, kada hendak lagi lawan menggawi dosa itu. Nah itu maksudnya waktu tobat nih tuh di majelis tobat. Bila bujur-bujur ya nah tobatnya diterima tuh. Bila ternyata keluar pada majelis tegawi pulang dosa, nah itu kada merusak lawan taubat waktu di majelis itu. Keluar pada majelis tegawi pulang dosa, itu dosa hanyar nih tuh. Kayaknya tobat bahasa pulang, tobat bahasa pulang. Yang ketiga, alla yakuna tarkuhu, bahwa tidak adalah tarkuhu meninggalkannya dia, lidzambi bagi dosa, an ajizin daripada lemah. Jadi nangaran orang tobat itu inya meninggalkan dosa itu karena inya memang hendak tobat, bukan karena kada kawa tegawi. Misalnya orang hendak mencuri, begitu keluar pada rumah, hendak keluar pada rumah, hujan, kada jadi mencuntan, hujan bang. Lalu ujarnya astagfirullah, aku tobat daripada mencuntan. Nah itu meninggalkan dosa tuh bukan karena hendak tobat, tapi karena hujan. Ada sah tobatnya masnya. Atau misalnya orang tuh bahari rancak banyak merampok karena waktu jaga, waktu anom kuat, waktu anom gagah, jadi merampok gawiannya, misalnya berzina gawiannya. Begitu tuha lama sudah, begitu tuha lama, kada kau lagi merampok, kada kau lagi berzina, lama bawah atas sudah. Lalu akhirnya ujarnya, aku ini tobat nah, tobat aku nah, tobat dari bahari lagi anu merampok, tobat waktu anum itu rancak berzina. Nah aku tobat sudah tobat. Tapi tobatnya itu bukan dasar hendak tobat, tapi dasar kada kau lagi karena bawah atasnya lama. Itu kada sah tobatnya. Jadi alla yakuna tarkuhu, bahwa tidaklah meninggalkannya dia, lidzambi bagi dosa, an ajizin daripada lemah. Yang keempat, ayat rukadzamba, bahwa dia meninggalkan dosa ta'ziman lillahi ta'ala, karena mengagungkan bagi Allah,
wa hadzaran min sakhatih, dan karena hadar takut, min sakhatih daripada murka Allah. Jadi artinya tuh meninggalkan dosa karena mengagungkan Allah, bukan karena takutan polisi, bukan karena hujan. Wa hadzaran min sakhatih, dan karena takut dari murka Allah. Kemudian soal yang ke-15, ma hiya muqaddimatu taubati. Ma hiya, apa gerangan? Muqaddimatu taubati, muqaddimah taubat, permulaan taubat. Walimadza talzamuka, karena apa? Talzamu, wajib itu muqaddimah ka akan engkau. Kenapa? Apa nang pembuka tobat, permulaan tobat, bahasa ini pengantar tobat. Kan biasanya bila buku itu ada kata pengantar. Jadi pengantar tobat, sehingga dengan ini kita kawat tobat. Jawab, muqaddimatu taubati, pengantar taubat, salah satun 3. Nama ulah orang toh timbul bertobat karena inya memikirkan nang 3 begini. Pertama, zikru ghayati qubhiz dzunub, mengingat-ingat bersangatan jahatnya dosa. Zikru ghayatiz dzunub, mengingat-ingat ghayati qubhiz dzunub, bersangatan jahatnya dosa. Berarti ada lagu Rumah Irama tuh baik. Kenapa mencuri itu haram? Ada kalau Rumah Irama coba iyalah. Saya mendengar lagu Rumah Irama. Kenapa aja? Karena itu merugikan orang. Rugi orang tuh mencari seorang, tiba-tiba merasa ada kesempatan juntahan duit orang, juntahan jahat benar dosa tuh. Berzina, ikam hendak mikirakan, kan misalnya ada misalnya ketujuh berzina, kayak apa segera tobat? Bayangkan seandainya mama ikam dizinahi orang, hakunlah ikam. Seandainya ading ikam dizinahi orang, hakun ada. Seandainya anak ikam dizinahi orang, hakun ada. Nah itu juga orang nanti nang berpacaran nih, nang jok membawa arak anak orang nih. Mana-mana jok marak anak orang, pikirakan kena ikam bila beranak, hakunlah anak ikam diarak-arak orang. Pikirakan seandainya mama ikam, hakunlah diarak. Seandainya dang sanak ikam, hakunlah diarak. Nang bebini na ikam arak tuh ada bisi mama, kalau ada bisi dang sanak kalau. Jadi akhirnya ada baik, lalu tobat tuh udah hendak lagi marak, kaina aja parak lagi hanya sudah kelas 6 misalnya, ya kalau sudah kelas tinggi, sudah satu umat lagi bersabar, ayo anak kawin gina. Jangan kada tahan nih. Ini macam-macam ya orang yang menuntut ilmu tuh ujiannya, huwasnya. Jadi pertama mengingat
jahatnya dosa. Nah bila ikam hakun berpikir dosa itu jahat, jangan mikirkan rami, jangan mikirkan rami, memikirkan raminya aja tegawi terus dosa. Tapi kalau mikirkan jahat, kawat tuh kita meninggalkan jahatnya dosa itu. Yang kedua, zikru syiddati uqubatillahi azza wa jalla, mengingat-ingat syiddati uqubatillah, kerasnya siksaan Allah azza wa jalla, allati yang la taqata tidak ada kemampuan laka bagi engkau biha dengan itu uqubah, dengan itu siksa. Ikam kada sanggup, kada mampu menyandang, kada mampu menahan siksa Allah. Jangankan siksa Allah di api neraka lah, kita dihukum lawan api dunia aja kayak apa. Jangankan lawan api neraka, ditampar polisi aja kayak apa. Jangankan api neraka, diigut samut aja kayak apa. Sangguplah kita. Ikam haratan berbuat maksiat. Coba ikam berpikir, musia ikam mati haratan nang itu. Haratan maarak anak orang deh. Nah bisa beda motor pindah himung. Tiba-tiba mati. Taranjah motor satu nggak ya ikam? Nah. Kalau semangat ada buncingan di belakang. Oh. Maka main beragam pisit pulang. Nah sekalinya tembok ada tahu lagi di jalan motor satu begana direnjahnya mati ya pegang ya. Ini kisah orang di luar sana. Ada apa? Yang ketiga, zikru dha'fika, mengingat lemahnya engkau, wa qillati hilatika, dan sedikit upaya engkau, bidzalik, pada yang demikian itu. Lamah kita, ada sanggup apa-apa menahani azab Tuhan, ada sanggup menahani siksa Tuhan. Berpikir, jadi nang diingatakan tuh bila orang tuh hakun kayak pejaku sekira tobat dari dosa bahari ini tuh, ingatakan dosa tuh jahat banget, ingatakan si kerasnya siksaan Tuhan, ingatakan seorang lamah kada sanggup menyandang itu. Wa talzamu taubatu, dan wajib akan taubat, li amraini, karena dua perkara. Yang pertama, liyahsula, supaya hasil, laka bagimu at-taufiqu, taufiq, lil ibadati, untuk ibadah. Kenapa yuk kita nih kulir benar berzikir sekian ratus sekian ribu? Kenapa kita kulir membaca Quran sekian halai sekian lembar? Karena kita kada dapat taufik. Kenapa kada dapat taufik? Karena kita banyak dosa. Nang mahalang taufik hidayah itu datang lawan kita adalah dosa dan maksiat. Mestinya kayak kita ini nih lah, kita nih tahu kan tahu dahulu lalawanan taufik napa khidlan, wa minal khidlan ila taufik. Jadi kamu tahu dulu nah urutannya nang lalawanan taufik napa khidlan. Apa ngerang arti taufik? Taufik itu Allah membantu kita untuk taat. Artinya kita ini
dibantui Tuhan sehingga kawa menggawi taat. Dengan taat itu kita mendapatkan ridha Allah. Dengan taat itu kita dekat dengan Allah. Nah itu ngaran taufik. Ada khidlan itu apa? Nah kan jadi paham kan? Khidlan itu Allah mahina akan kita. Artinya kita dibantui Tuhan untuk menggawi perkara-perkara nang maulah kita disariki Tuhan. Tuhan tambah sarik lawan kita. Kita dibantui Tuhan menggawi perkara-perkara nang maulah kita tambah jauh dari Tuhan. Itu khidlan. Jadi orang dapat taufik sehingga inya kawa menggawi tahajud tengah malam, kawa inya menggawi sembahyang berjamaah, kawa inya artinya apa? Menggawi amalan-amalan yang maulahnya dicintai Allah, lebih tambah dekat dengan Allah. Nah itu taufik ngarannya. Nah, taufik itu kada akan datang kalau kita bercelumur dosa. Taufik itu kada akan diberikan oleh Allah selama kita masih penuh dengan dosa dan kita belum taubat dari dosa. Lalu ada orang tuh korupsi gawinya kada baik. Kita tahu orang tuh gawinya kada baik, tapi lalu inya model kawa beramal beribadat, sembahyang rajin inya, umrah saben bulan, haji saben tahun misalnya, maka gawiannya korupsi aja. Ini pejabat nang menyakiti rakyat saja gawian misalnya tuh. Nah napa nih tak? Itu taufik kah khidlan kah? Nah itu khidlan ngarannya, bukan taufik. Inya ditambah Tuhan kehinaan dengan sebab inya taat nang itu inya kada ikhlas, dan sebab inya taat nang itu inya jadi dapat penyakit ujub. Dengan taat nang digawinya nang dengan taat secara zahirnya taat, tapi ujung-ujungnya jadi sombong. Ujung-ujungnya inya hendak dihormati orang, hendak ditangguh orang, hendak dimuliakan orang. Nah jadi taatnya itu kada membawa kebaikan, kada maulahnya tambah dekat lawan Tuhan, tapi taatnya itu membuat dia semakin jauh dari Tuhan, maulah inya tambah dimurkai Tuhan. Maka kemampuan inya untuk sembahyang, kemampuannya untuk nang berumrah berhaji itu bukan datang dari taufik Allah, tapi datang daripada khidlan Allah Subhanahu wa taala. Nah itu. Kayak kita nih, kita menyadari kalau kita banyak dosa, banyak maksiat. Jadi jangan gembira nang kita kau menggawi taat nih. Kita kau menggawi taat nang ini nih, jangan gembira. Musiyah ini datangnya bukan dari taufik, tapi datang daripada khidlan. Jahirnya aja taat, tapi taat nang kita gawi itu mendatangkan penyakit-penyakit nang dimurkai Allah, ujub, sombong. Berarti taat nang digawinya itu bukan dari taufik, tapi datang daripada khidlan. Nah, taufik itu kada akan datang lawan kita, kada akan Allah berikan kepada kita kecuali kita taubat daripada dosa dan maksiat. Yang kedua, lituqbala minkal ibadatu, taubat itu disuruh wajib. Lituqbala
agar diterima minka daripada kamu al ibadatu ibadah. Sekiranya apa kita tobat, sekira diterima Allah ibadah kita. Tobat itu ibaratnya itu kita bebersih hati. Gambarannya kita nih hendak bilang ke rumah bupati, tapi baju rigat karena kita datang di perumahan. Nah, dengan baju nang penuh dengan lumpur, penuh dengan licak, kayak itu aja kah? Mahdab bupati diterima kada? Menamai bupati diterima kada? Hanya ringgit nang pintu gerbang satpam, diusir oleh satpam sudah. Nah itu hanya orang nang pakaian zahir kada kawa diterima bila kada bersih oleh raja dunia, orang nang urusi dunia kada akan menerima seseorang nang penuh dengan kotoran, nang penuh dengan lumpur. Itu hanya fisiknya, hanya zahirnya, apalagi amun hati ya Pak. Allah Ta'ala itu memandang hati. Amun hati kita dipenuhi dengan nang kada baik, kayak apa kita hendak diterima Allah? Kayak apa hendak kita diterima Allah? Itu. Soal yang ke-16, la yakfin nadam ayyakuna taubah limadza. Kada cukup menyesal itu bahwa adalah nadam itu taubat. Limadza, karena apa? Karena apa? Jawab, li'annahu, karena menyesal itu ghairu maqdurin lil abdi, tidak dikuasakan bagi hamba. Bahkan kadang-kadang kita tuh kadang-kadang kada hendak timbul penyesalan. Jadi masalah menyesal itu kada kawa model nang diusahai. Contoh nang kayak kita nih ada hendak menyesal tapi timbul menyesal. Padahal kita ada hendak menyesal tapi timbul menyesal. Misalnya kita berjalan ujar kawan, kita jalan sini aja nah, jalan belok kanan, kada aku jalan betarus saja, nyaman telaka sampai kan pilihan ini toh. Tiba-tiba berjalan timbul karena di jalan itu jalan rusak, taranjah lubang, akhirnya rabah, akhirnya baluka-luka. Lalu akhirnya suara ya aku menyesal jalan sini, aku menyesal jalan sini, cakana aku menuruti kawanku jalan nang dia tunjuknya. Kan itu penyesalan nang kada dikehendaki, penyesalan nang kada dikehendaki padahal inya hendak benar. Kan artinya jalan situ inya seorang hendak diseranakan kawan jalan sini aja jinya, ada aku jalan sini aja, inya nama ngarasi. Artinya inya hendak di situ tuh cepat sampainya, dengan di situ misalnya inya cepat berkumpul keluarganya. Ternyata apa? Sesuatu yang kada dikehendaki terjadi, tarabah di jalan situ, direnjah hurang di jalan situ. Akhirnya kita suara aku menyesal jalan sini, cakap aku nang unya ujar kawanku. Nah itu menunjukkan bahwa penyesalan itu ada kawa seorang hamba tuh maatur-atur banyak hal-hal nang kita kada hendak menyesal tapi terjadi penyesalan. Nah neta awatau li'annahu laisa bikhtiyarihi, bahwa tidaklah itu penyesalan bikhtiyari dengan kehendaknya. Contohnya kayak tadi rabah di jalan tadi, padahal nyenang hendak jalan situ. Tentu pilihannya kehendaknya itu selamat, cepat sampai, cepat berkumpul keluarga. Jadi artinya
menurut pendapat Imam Ghazali bahwa artinya apa? Taubat itu syarat-syaratnya ada 4. Bahwa dia tobat dari dosa nang terdahulu pernah tagawi. Yang kedua, meninggalkan mahandaki dosa, artinya meninggalkan mencita-cita hendak maulangi menggawi dosa itu. Yang ketiga, bahwa adalah dia meninggalkan dosa itu an ajizin, bahwa tidaklah hanya meninggalkan dosa itu karena lamah. Waktu tuha ada kisah, waktu anom ada kisahnya mandi macam-macam. Waktu orang anom perawatan luar biasa. Perawatan apa tadi bacaannya tadi? Tarkuh tiari zambi, ya, meninggalkan memilih dosa, artinya meninggalkan maulangi menggawi dosa. Waktu bahari nya macam-macam digawinya waktu bahari ini. Lalu sekarangnya sudah pesantren nang bahari gawian nang itu diputarnya rekaman bahari itu dalam pikiran itu, diputar. Lalu nyanyinya, aku berniat, aku kada hendak lagi maulangi, aku kada hendak lagi maasai, aku kada hendak lagi menggawi. Itu dulu perkara, artinya tuh terperkara kainannya tiba-tiba tagawi pulang, itu lain kisah. Nang penting waktu tobat nang itu inya bujur-bujur kada hendak lagi menggawi. Nah itu nang penting benar nih pokoknya waktu karena Allah nang diitihi Allah napa nang itu tuh nang iyanya tuh waktu kita tobat tuh kayak apa hati kita bujur kada hendak mau ulangi lagi. Perkara kainannya isuknya lah, atau hanya imbah nang tobat keluar pada rumah tagawi pulang, itu lain kisah nih tuh, lain kisah bahasa pulang nang itu. Bila bahasa dosa bahasa juga tobat kan kadang alih kada. Bila tobatnya bahasa juga, bila dosanya bahasa juga tobatnya. Itu. Yang ketiga, bahwa tidaklah dia meninggalkan dosa karena lemah, karena kada sanggup lagi. Bahari ketujuh bakalahi, wah ini Tuhan kada sanggup lagi, mengangkat tangan aja menggetar, berdiri aja menggetar, berjalan aja menggetar. Bahari penjagaunya apa iyanya tacutnya di kampung. Tahu nih orang napa kayak pian mahene masihkah hendak bakalahi? Aku tobat cuai daripada bakalahi. Tobatnya nang apa tobatnya? Karena sidin lama sudah. Ada sah nih tuh tobatnya, ada sah nih tuh. Yang keempat, bahwa dia meninggalkan dosa itu karena mengagungkan Allah, karena takutan daripada siksa murka Allah. Kemudian mazanaku liman la yatub khaufan minal audah ila dzambi. Apa yang kita katakan bagi orang yang kada tobat, nang kada hakun tobat tinya, kenapa? Khaufan, karena takutan, minal audah, daripada kembali maulangi maasai ila dzambi, kepada itu dosanya. Ada orang kayak itu anggapannya banyak nih tuh. Aku je kada kawa tobat dahulu, aku masih nang begawi di pasar nang ini. Aku kada kawa tobat dahulu, masih berkumpul masyarakat nang ini. Aku kada kawa tobat masih, artinya karena aku arti tak kawan nang kaya ini. Kayaknya tak ulang-ulang terus dosa, tak bulik-bulik terus. Jangan mikirakan itu. Kita nang waktu kita nang sebujurannya tuh, waktu kita saat ini saat nah. Misal aku duduk sana,
kuputar ulang dosa-dosa ku bahari. Astagfirullahaladzim. Muntong astagfirullah. Di hati napa? Aku kan hendak lagi mau ulangi. Di hati napa? Aku berjanji kadang lagi mau ulangi, aku menyesal, aku beampih, bujur-bujur nih tuh, beampih, karena inilah sudah saat nang kita ini, kita kedusan mikirkan, aku isuk kayak apa, isuknya musiah kita mati saat nang ini, musiah kita mati malam nang ini tuh aja. Jadi ada orang nang kada hakun tobat karena cagaran tak ulangi pulang jar, tak asai pulang. Nah kayak apa jawabannya? Jawab nomor 18, naqulu kita katakan lahu bagi itu orang. Hadzal khaufu ini takut min ghururi syaitan, daripada tipu daya syaitan. Nah ini takutan-takutan itu min ghururi syaitan, daripada tipu daya syaitan. Thumma min aina laka hadzal ilmu, kemudian min aina laka, dari mana laka bagimu hadzal ilmu, ini pengetahuan. Di mana ikam tahu bahwa ikam cagaran tak ulangi. Aku aja kada kawa tobat dahulu isukin aku tak kumpul pulang lawan nang itu kayak apa aku hendak tobat. Di mana ikam tahu bahwa ikam isuk cagaran hidup, isuk cagaran ikam tak kumpul pulang lawan si urang nang maksiat nang itu sehingga ikam tak gawi jua maksiat. Di mana ikam tahu? Fa innaka, bahwasanya engkau imma ada kalanya antamuta, bahwa engkau mati taiban hal keadaan tobat. Boleh jadi ikam saat ini mati, boleh jadi ikam malam ini mati, kada sempat bertamu hari esok, kada sempat berkumpul kekawanan ng ahli maksiat nito, maka ikam mati dalam keadaan tobat. Wa imma anta udah ada kalanya bahwa engkau mengulangi. Ayo misalnya ikam berumur juga esok, berumur juga ikam esok, lalu ikam tak ulangi dosa, patu jaddidu, maka engkau memperbaharui lidzalika dzambi, bagi itu dosa ikam perbaharui taubatan akan taubat. Nah nyamannya bila ikam isuk berumur juga ikam tegawi dosa, tak asai menggawi dosa, bahasa juga menggawi taubat. Nah pengalihnya fa anta baina ihdal husnayain, maka adalah engkau baina ihdal husnayain, antara salah satu husnayain, dua kebaikan. Jadi bila ikam tobat, ikam antara pilihan dua nang baik. Seandainya ikam misalnya tobat wayahin nah, ikam kada perlu tahu isuk kena cagaran tagawi pulang, isuk cagaran tagawi pulang, perlu tahu, maka ikam mati. Seandainya mati mbah tobat, mati dalam keadaan taubat, diampuni dosa-dosa. Atau seandainya ikam berumur juga isok tagawi pulang ikam dosa, nah itu kada merusak tobat nang malam ini, tobat nang hari ini kada dirusak, maka ikam dapat pahala pulang dari tobat ikam. Nyamannya dapat pahala pulang dari tobat. Apa pahalanya? Sebesar dosa nang digawi. Fa'alaika, maka lazimi olehmu al-azmu, mencita-cita untuk tobat. Nang wajib tuh mencita-cita, artinya membulatkan tekad untuk tobat. Mencita-cita tuh azam itu membulatkan tekad. Bulat kada lunjung kada gipih, bulatkan hati, bertekad untuk tobat dan bertekad bang juga aku dah hendak mau ulangi lagi dosa-dosa itu.
Nah perkara imbah bertikat di hati kada hendak mau ulangi bibiya keluar aja pada majelis dengaran beisi nafsu tagawi pulang maksiat. Nah itu kada apa-apa, kada merusak lawan tobat nang sebelumnya. Wa 'alallahi ta'ala, atas Allah al-itmamu, menyempurnakan. Punya kewajiban kita bertekad dahulu membulatkan hati untuk tobat. Selanjutnya kesempurnaannya itu Allah urusannya. Allah urusannya. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina alhamdulillah. اللهم انفعنا بما علمنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا ارحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.